Jadi, Wen kan? Meunyoe na ureueng tanyong, toh mangat jinoe nyoe ngon masa konflik? Peue jawaban Wen? Tapi mangat jinoe. Mangat jinoe nyoe. Ya. Pakon Wen peugah na? Berarti bebas masyarakat. Ekonomi masyarakat nyan boleh bertambah. Bertambah. Dan kesopanan masyarakat bertambah. Kan hasil-hasil ekonomi agak maju. Tapi dari hasil perjuangan GAM nyan? Hasil perjuangan GAM nyan. Hana hasil perjuangan lain nyan, langsung hasil perjuangan GAM. Makanya nyang ka lheueh lagèe nyoe bèk na lé awaknyan. Pasal puak keudroe. Oh, lagèe nyan teuma. Mana? Pikilah bak masyarakat, bèk piki bak awak laén lé, piki bak masyarakat. Bèk bacut keudroe. Berarti piki bak masyarakat. Jadi, Wen, masa rojih, masa konflik, pernah ikut awaknyan cit, Wen? Pernah. Meunyoe GAM pertama di daerah Peunong Bagongan, lôn. Hana goe laén, 12 droe kamoe. Hana goe laén lah, 12 droe kamoe. Kepala kamoe Teungku Hasan. Teungku Hasan Nek Takune? Ya, ya. Kepala kamoe. Ya, jak lah kan. Ya, ya, ya. Mana droe kamoe jak. Satu lagi lah. Di gambar. Dan dari efek konflik nyan peue na keunong, Wen? Na pernah keunong poh? Oh, na lah. Kiban cerita jih, Wen? Peue cerita, cerita nyan. Untuk u gampông. Kejadian masa nyan kan. Keunong poh lom kemudian. Kejadian ni badai. Badai tu nak jaminan. Konfliknya kan. Pas kamoe lewat, awak nyan teumbak. Teumbak. Awak poh nyan kan. Oh, kita tanya, tanya kamoe. Memang beutôi na ureueng ngon aksi. Oh, berarti Wen dari Subulussalam. Dari Subulussalam, jak Subulussalam. Jak Subulussalam. Kejadian u Subadeh. Subadeh. Oh. Diperiksa keudeh u Ladang Rimba. Alah, kamoe lewat dari Subadeh. Gedong tu. Mana ada kuliah? Tidak kan, anu tu banyak orang. Itu nah. Sedang itu, kan lewat. Itu kejadian kan ada. Bohong, duit kita laju. Tahu tak? Enam, enam. Awak dari kandang lah. 50 tu. Awak dari kandang dia. Kita lah kena. Awak pegongan lah peugah. Dianti kena kan. Iya, iya, iya. Dianti kena pegongan. Kon meunoe, Wen. Nan cit meudeungoe, Wen. Teun. Arti kata nyoe bahasa tanyoe Aceh. Teun nyoe poh tanggong-tanggong hana peue-peue. Ha? Kan, ha? Ha? Undang-undang dah kan. Ha. Berarti meunyoe ipoh, oh, bi ipoh? Oh, bi ipoh. Hana kong orang lagi. Empat lagi, anak empat. Nyan lom, nyawa rupoh, nyoe sakét nampak lagi. Apa nyoe kita, Mak? Punya. Bak ulèe até. Ulèe até dia, ya. Apa nak terima dia, ya? Ya. Oh, Allah, kecil. Nyang tipak-tipak, nyang Kemudian kaki. Tapi, apapun pun cerita jih, Wen, oh, mangat inoe nyoe lom. Oh, mangat lah. Dan nyoe syukuri cit. Awak ban dua pihak kan, harus ada komunikasi. Ya. Tapi ekonomi masyarakat ni, itu betul ni kan, lagi ekonomi masyarakat dia tapi ini lah. Ya, ya, ya. Benar limah ni lah. Supaya masyarakat nyan tidak lé. Senang masyarakat, hana pikir ni. Hana pikir ni nyang kontrol kan. Dan harapan perdamaian Aceh nyoe beusabe lah teujaga. Tapi jaga. Ya, ya, ya. Mangat tapi mangat. Kakek lawan, baik, terima kasih. Ya. Mana tak tahu kan? Kan menunggu dan ikut dulu. Tak lagi belum malam ni kan. Tapi dia awal yang kena. Makanya apapun hana teupeue lah. Sibak ukok nyan hana meuteumé. Hana nyang sibak ukok hana meuteumé. Nah, itu. Nyan hana peureulèe nyan. Peureulèe nyan aman.